Brucismo, biodescodificación para vivir mejor. Costumbre de rechinar los dientes, contractura inconsciente de los músculos elevadores de la mandíbula. El Parkinson de la mandíbula, comúnmente llamado. Es un conflicto de tener que callarse. La ley del silencio. Hacer gestos en vez de decir palabras. Es hablar en silencio. Es como si habláramos y evacuáramos el verbo. Es lo indecible. Es lo que no puedo, no debo o no quiero decir. Está relacionado con el padre o con el animus, el lado masculino de la madre. Quien escuchó desde pequeño o constantemente la palabra cállate, es muy probable que padezca bruxismo. Reúne dos focos de Hammer, que son activos, uno en el área de motricidad de la corteza cerebral, que juntará miedo, desvalorización e impotencia, y el otro en el hemisferio opuesto, en cualquier control que ataña a los conflictos del territorio, es decir, de la casa, es decir, de mamá. Por ejemplo, miedo a hablar y provocar disputas en la casa o a que se nos ataque. El bruxismo se produce de noche, cuando la persona está fuera de la realidad. Puede bruxar frecuentemente sin darse cuenta, pero despertarse por cualquier razón menor. Es, por lo tanto, una zona de constelación casi esquizofrénica. Veamos un ejemplo de cómo se puede vivir esta situación en la vida diaria. Ejemplo, Ana sufre bruxismo en extremo. ¿Y a qué se debe? Su madre está constantemente muy enfadada con su padre. Es el diario vivir de la casa. Hay una fuerte energía asesina que viene de las mujeres de la rama materna, con la complacencia de los abuelos. Una de ellas se tapa la boca con las dos manos murmurando. No sabes, no sabes, y va vagando por la sala con expresión de horror en la cara por haber discutido con su abuela, con su madre, con su hermana y con sus tías. Tiene que ver con una fuerte energía asesina del clan femenino. Cuando tú constelas esta situación, puedes recuperar tu salud con alegría de vivir. Pat Ávila Hernández, autoconocimiento sistémico. Mejores relaciones, mejor vida.